Batuk ya mas? Ya sekarang emang lagi banyak polusi mas. Aha, nggak bayar pajak yang ini artinya ngurangin polusi loh. Kok bisa mas? Gimana tuh ceritanya? Aku jelasin, dengerin bener-bener ya. Jadi, fungsi pajak itu nggak hanya sebagai sumber pendapatan negara atau budgeter, tapi juga sebagai pengatur atau reguler. Dalam dunia ekonomi, pajak ini namanya Pigovian tax, yang artinya pajak yang diberikan pada kegiatan yang menghasilkan eksternalitas atau dampak negatif. Terus, contohnya gimana? Contohnya, pajak karbon. Pajak karbon ini dikenakan terhadap pemakaian bahan bakar sesuai dengan kadar karbonnya. Bidang yang diatur adalah bidang lingkungan hidup dalam rangka target penurunan emisi gas rumah kaca sebagaimana tercantum pada Paris Agreement. Mekanismenya gimana tuh? Wajib pajak akan diberikan batas emisi untuk mengemisikan gas rumah kaca ke atmosfer dalam satu periode kalender atau 1 tahun pajak. Apabila pada kenyataannya emisinya lebih dari batas yang ditentukan, itulah yang akan dibayar sesuai dengan tarif pajak karbon. Kebijakan pajak karbon ini memaksa pelaku usaha untuk melaksanakan ekonomi hijau dalam upaya besar mengurangi emisi karbon. Artinya, kalau pelaku usaha sudah melaksanakan ekonomi hijau dan tidak melebihi batas emisi yang sudah ditentukan, berarti nggak perlu bayar pajak lagi dan nggak polusi lagi deh.